Sos traballos pro sa metropolitana in Casteddu sun adasiados. Pro ch'acabbare sa lìnia unu in su tretu dae Prata Repùblica a Prata Matteotti galu non s'ischit cantu bi cheret e como chin su calore sos cantieris sunu desertos in sas oras prus arriscadas pro rispetare s'ordinàntzia de sa Presidente de sa Regione. Ma sas dudas bi sunu fintzas ue sos traballos che sun acabados dae meda, Galu tancadu su traciadu in carrera Dante, in sos chimbichentos metros fintzas a s'istatzione de San Saturnino a pustis de duos annos dae cando ant tancadu sos cantieris. Sos trenos aiant dèpiu cumintzare a circolare prima de s'istiu, ma galu nudda. S'Arst at aviadu sas provas tècnicas, ma ant a serbire sos collàudos e sas provas de circolatzione E in fines s'Agentzia pro sa Sicuresa Ferroviària at a deper dare su via lìbera pro bìere sa metro operativa. In arburada Campusantu e Diaz su traciadu est picande forma, ma pro arribare a Prata Matteotti bi cheret tempus. In dae innantis de s'Arst sos iscavos sunt apertos dae unos cantos meses e chie traballat in s'istatzione jurat chi sunt firmos dae meda oramai. Si totu andat bene s'at a bier s'acabu de sos traballos in su duamizebintotto. In sa rucrada intre arburada Diaz e Campusantu conca a su Poetto su traciadu non s'at a fàghere, ca pèrdiu su dinare sa polìtica faghet unu passu a coa e pro como s'òpera non l'an a torrare a finantziare. Cust'annu puru sos focos non li dan tregua a sa Sardigna. A contare s'emergèntzia bastan sos datos, trèichi richiestas de interventu arribadas in pacas oras petzi a su cumandu de sos pompieris de Casteddu. E sa 'e eris est istada un'àtera die difìtzile pro sos focos. Est istadu in Su Masu, su fronte prus dìlicu. Sas framas sunu arribadas azommai a sas domos e a sas màchinas, minetande fintzas su rifornidore in s'istatale chentutrinta, Tancada conca a Casteddu pro la poder pònnere in securesa. Trinta famìllias custrintas a lassare sas domos, sunt torradas petzi a sero. Evacuada fintzas un'azienda e unos cantos tzitadinos sunt istados assìstios dae su personale sanitàriu, mancu male, nemos fertu. A terra sas fortzas de Corpus Forestale, pompieris, protetzione civile, barratzellos e sunt arribados s'elicòtero dae sa base de Pule e su Super Puma, noe sos mezos in campu e como si depent contare sos dannos. In Cuartu su fumu si che bidiat dae innedda, fintzas dae su Poetto. Sas framas sun arribadas a su velòdromo, mancu male chentza fagher dannos a s'impiantu, e sun sichias arribande a Pitz'e Serra, an brusiadu s'àrea canes chi in cussu mamentu fit tancada, E in cue puru oras de traballu pro ch'istutare su focu de totu sas frotzas in campu. Su focu, duncas, no at risparmiadu mancu su Sulcis, ue sun intervènnios elicòtero e Super Puma e Fonne puru fit brusiande in sa zona de Pratobello. Cando ch'est coladu unu mese, prus o mancu, su bolu diretu de Delta Airlines intre New York e Terranova at zai trasportadu prus de setemiza passegeros, de sos cales tremiza e oto turistas americanos. In sas primas bator chidas sa trata at bidu aèreos prenos e belle duchentos passegeros cada trata. Duncas su turismu americanu diventat importante pro s'istajone duamiza e bintises, pro sa Gaddura e pro totu sa Sardigna. Paris a s'aspetu ligadu a su mercadu de sas vacàntzias, chi semper de prus issèperan s'ìsula pro b'abarrare non petzi de passàgiu pro andare aterube, b'est cussu econòmicu e commerciale. Sos bolos Terranova-New York an apertu una trata direta, non petzi turìstica. Su primu cullegamentu intre New York e su nord de sa Sardigna Arribau a s'aeroportu Costa Ismeralda su bintunu de maju, est istau unu passàgiu importante pro unu mercau chi in su duamiza e bintichimbe at generau batoschentamiza presèntzias turìsticas americanas in Sardigna, belle sa metade in Gaddura, unu mercau chi dat isperas mannas a sos operadores de su setore. E si in printzìpiu pro custu bolu bator bortas a sa chida chi at a abarrare fintzas a su bintises de Santu Gabine, fin totus isperantzosos, a pustis de unu mese sos datos sun menzus de su chi si pessabat. Sos operadores faeddan de unu andamentu costante chin istruturas alberghieras chi zai in làmpadas fin. prenas e sun andande bene fintzas sas esportatziones. In su duamiza e bintichimbe sa mertze esportada a sos Istados Unios baliat duchentosetantatres milliones de euro, in su duamiza e bintises fintzas a como sos nùmeros sun creschende e meda puru. Sos datos de su Centru Istùdios Cipnes Gaddura Uni Olbia, dae datos Istat, nana chi sos Istados Unios sun su cuartu paisu pro esportatziones de sa Sardigna. Cust'annu puru su votu est isortu. Un'Àrdia lìsia, bella, de bon'augùriu. Erisero, in sa die prus isetada, presente unu pore 'e zente si faeddat de trintamiza pessones, sos cavalieris, una borta arribbados a su frontigheddu, acumpanzados dae sas fusiladas de sos acumpanzadores dae sa bidda, sunu falados a totu fughida conca a su santuàriu de Santu Antinu. Sa prima pandela, Danilo Pes, chin Matteo Falchi e Andrea Mureddu a costazu, at tancadu s'Àrdia de su ses de trìbulas chin braga manna. Che fin coladas sas sete dae pacos minutos cando dae su frontigheddu a sa muda, in unu tretu chi pompiat a su lagu Omodeo, sos cavalieris sunu mòghios, acumpanzados a pustis dae sas tzocadas de manos, dae sa cuntentesa de chie totu est acudiu a bìere custu ritu anticu. An fatu sos ziros a inghìriu de sa crèsia in nùmeru dispari e in s'ìnteri sa prima pandela la porriat a sos fideles chi la basabant e invocaban su santu. Un'àteru tzinnu e sa falada totu fughida a sa muredda pro tancare su ritu. Custu manzanu chito sa cursa chin prus paca zente ma semper chin su matessi sentidu fungudu.